Mae lot o sôn am y disgyblion yn y Beibl. Da ni'n mynd i ganu rhyw gan fach rwan, da ni ddim wedi rhoi ar record erioed, yn dwy'n y teitl Disgyblion Iesu Grist. Pan daeth yr Iesu yma i rodio ar y llaw, fe alwodd 12 disgybl i'w helpu gyda'r gwaith mor fawr. Disgyblion byddwn ni'n i'n harglwydd Iesu Grist, il annwn neb, i'r lwybrau neb, heb neb yn wyneb Grist. Roedd Pedr yn bysgotwr, a'i fywyd oedd y môr. Fe roddodd ei rwydau lawr i ddilyn yr arglwyddio. Disgyblion byddwn i'n harglwydd Iesu Grist, il annwn neb, i'r lwybrau neb, heb neb yn wyneb Grist. Disgyblion byddwn i'n harglwydd Iesu Grist, il annwn neb, i'r lwybrau neb, heb neb yn wyneb Grist. Roesodd wrth y dollfa yn swyddog y mawr ei fri, nes clywodd lais yr Iesu'n dweud, wel tyrred a chanlyn fi. Disgyblion byddwn i'n harglwydd Iesu Grist, il annwn neb, i'r lwybrau neb, heb neb yn wyneb Grist. Il annwn neb, i'r lwybrau neb, heb neb